Hola amigos, hoy vamos a divertirnos imitando los sonidos de algunos vehículos interesantes. Vamos a comenzar. Empecemos con el tren. El tren hace... chu, chu. ¿Cómo suena el tren? Muy bien. Seguimos con la motocicleta. La motocicleta hace... ¿Pueden imitar a la motocicleta? Seguimos con la ambulancia. La ambulancia hace... Nino, nino, nino. Es su turno. ¿Cómo suena la ambulancia? Nino, nino, nino. Increíble. Parecen estar en una misión de rescate. Ahora el helicóptero. El helicóptero hace... ¿Listos para imitar al helicóptero? Muy bien. Y por último el barco. El barco hace... ¿Cómo suena el barco? ¡Perfecto! Si les gustó el video, no olviden darle un me gusta y suscríbete al canal para más diversión. Nos vemos en la próxima aventura. Adiós amigos.